zour. Alor, zordi, sa fé soté légim avèk poison. É la, lo poison la fine paré. La fine mélanz ali avèk sèl, poiv, in ti pé viting, koné. Mé sa i fé lo shinoi. Mé mi lé pa in shinoi, mi lé in kaf noir. Voilà, in ti soté. A mon fason, in. Mé solman, mi sa imit, bon, mi imit, moin la, mé mi lé pa in shinoi, in. Lo zafèr lé la. É mi sa mélanz in pé la farine pou fé frit. Fé frit ali dan luil sho. Mèt in pé la farine. Tu vois. Voilà, la farine lé dedan, ou voi, sa, tu vois. Alor, zafèr. La, i mélanz. Mon min lé prop, in. Mélanz ali bien. Alor, zafèr, zot la vi sa la. Big up Kanal Austral, Kanal Austral lé mazistral. É big up tout demoun i suiv Kanal Austral, in. Ah bon, le manzé, sé in plézir de fèr. É le manzé, sé la baz. Ah bon. La, la fini bien mélanzé. Mi sa larg ali dan luil sho. Mon luil fini sho, té la. Mi rouv ali, mi mont devan zot, in. Lo zafèr lé sho. Lo fritèz lé sho. Alor, zafèr, pli sho ke sa, i égzis pa. La, mi trap lo poison, mi mèt dedan. Ékout lo bri, in. Sa fé tcha. Ah la, lo zafèr, sa va, in. La, konmsa, in. La pa fé tcha, in, mé, ah, i fé. Voilà. Mon poison lé dan luil sho. É mi lès ali. Voilà, mi lès ali travay trankil. Mi lès ali travay ziska li vien doré. Kom Henri Madoré. Ah bon. Hé, hé, hé. Talèr nou vien. Bon, lo zafèr lé antrin sanz koulèr, la, lo poison. Rogard in ti kou la. Alé, look sa don. Antrin sanz koulèr, toi, tu vois. Lès ankor in ti pé. Lès ankor in ti pé. Apré sa, préparasion, sa bonbardé, akséléré. Apré, manz. Ah bon, Kanal Austral, big up azot. Voilà, mintnan nou lé pré pou komans a fé kui lo bann zafèr. Fé sot lo bann légim. Lo marmit lé antrin shofé, lo karay lé antrin shofé. É sa mèt de luil. Nou komans, in. É nou prézant azot in ti pé lo bann légim. É la, nou néna kourzèt. Kourzèt. Apré kourzèt, nou néna bann laké baton, laké, koman, bann soutine. Apré, atèr la, nou néna karot. É apré, nou néna shoushou. Apré, nou néna lo zoignon. Lo zoignon, lo bann, in ti pé siav, mi sa mèt. Ma mèt in ti pé poud maniok, de luil, épi voilà, é lay, zinzanm, mi krazé. É lo zafèr lé pré pou larg la sos. Mi larg de luil. Alé, Émilien, mèt de luil, donk. Sé la, épi zordi. Voilà, je mets de l'huile. Voilà. De luil lé dedan. Tu vois. Grès bien. Grès bien partou. Bon, bien gra. Lé bien gra, lo zafèr. Ay la. Voilà. De luil, lé bon. Mi sa komans sot mon zoignon promié. Sot mon zoignon trankil. É la, i mank sa, la. Mank sa, la. Li va alé, in. I mank in pé la farine, la. Pa grav. Zis pou sodé. Ala, zot la vi. Zot i voi. Lé zoignon dan luil sho, trè, trè sho. Voilà. La, ma asé pou li, ma asé, moin, in. Ayi, bon, la. Isi, la. É anlèv lé zoignon. Asé pou li, la. Rézèrv in ti koté. Bann Shinoi, dofé banna i shant, sa, ti koné. Dofé bann Shinoi, la. Bin, tchh. É amoin, mon kaz, moin, pran sa, moin, mashine, i fé kui, i fé kui san for, la. La, apré, mi vien avèk lo, la, sé mi vien avèk lo karot. Bon, karot. Parèy, dan luil sho. Apré, lé pa tout demoun i fé parèy, in. Lé pa tout demoun i fé parèy. Shakinn néna son métod, shakinn néna son manièr. É amoin, ma touzour aprann koman, avèk mon momon. Avèk ma momon. Mé mi fé koman, mi sort ali, apré mi rézèrv. Dan luil sho. É nana i fé lo préparasion, apré i larg tout dedan, an dernié mèt légim. Amoin non, moin. Mi mèt an dernié légim osi, mé solman mi sort dèrièr avan. Dan luil sho. Alor zafèr. Alor zoignon, lo karot i sanz koulèr, ti voi. Mé mi lès pa li kui, moin. Mi lès pa li, mi lès pa li kui, la mi tir ali sèr. Oué, néna dé troi ti segonn, in. Asé. Alé la. La mi tir. Rézèrv ali su koté. Alé la. Alé la. Konm mi di azot, pa tout demoun i fé parèy, in. Zot la konpri. Oh, kosa ou fé ? Ou fé panik, oui. La. Apré karot, shoushou. Shoushou. Ay la. La, li dé kou, troi kou, kat kou. Ah bon, légim, lé bon, in. Lo légim, sé bon pou la santé. Ah. Pa tro, tro kui, pa tro, tro kri, mé kui. Kui, kui konm zazo, ay la. Atann, manzay. Alor zafèr. Zot i voi sa. Ami rézèrv ali. Ou la vi koman de luil i travay la, i travay lo légim. Zot i voi. Mi lès pa li griyé, mi lès pa li frit, mi lès pa li nafèr, mé ankor in pé kri, é lé gayar pou la boush. Apré, ali, la. Bann morso dir brèd la. Bann morso dir brèd soutine. Ay la. Lo brèd baton. Koman i va ? Zot i voi sa ? Ah, ah. I pèrd pa rien dan lé légim, in. Dan lé légim, dan lé brèd, tousa la, i pèrd pa rien. Tout lé bon pou manzé. Alor, in ti big up osi a tout bann moun i plant légim La Rényon, bann plantèr légim. Big up azot, in. Azot i fé bon légim é nou manz gayar. Ah bon. Néna in kamarad la-o La Plèn. In kamarad la-o La Plèn dé Kaf. É Christian Miguel Loud, ti antann amoin. Ou fé kui in bonpé nafèr, ou plant in bonpé nafèr pou kréol. Ou lèv gran matin, donn son. É voilà. Bann agrikiltèr La Rényon, big up azot. Voilà, apré lo brèd. Apré lo brèd, mi la mon dé ti kourzèt, i rès dé troi ti kourzèt. Voilà, épi pa okin légim isi La Rényon. Omoin sink légim ladan. Alor, doktèr, kosa i di toultan, bann diététisien, bann demoun i di koman i aprann anou manzé la. Sink légim, lé légim, frui, légim. Ah non, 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 légim pa bon, pé la, hein. Alor, ti kourzèt, sa lé trè bien fé koman. Ah, lé bon, li. Puisan, puisan. La kuizine kréol, kuizine kréol, apré bann kréol la, koné, kom isi lé mélanzé, néna ta kiltir La Rényon. Isi néna ta kiltir, bin, nou aprann nafèr shinoi, nou aprann nafèr tout kalité demoun i vien La Rényon, nou aprann zot kuizine, nou. É sé pou sa nou lé présié. Sé pou sa La Rényon néna in gou dan tout zafèr. Parske nou la aprann tout zafèr tout demoun. Ay la. Kourzèt, koté. Oh, dofé i sof la min, té. Ay la. La, mi sèrvi, mi rézèrv ali la. La, mi romèt in pé de luil dan mon... Mi va mèt in ti pé de luil. La. La. Zafèr i ariv la, sérié. Fé sa. Mi sa mélanz mon bann zépis. Mi sa mélanz mon bann zépis, mon poison, tout lo bann trin ansanm. Fé sa. Alor la, mi sa larg mon zépis. Ladan, néna zinzanm, lay. Mi sa larg ali. Koné bann shinoi i èm mèt bonpé zinzanm, lay. Mi larg ali dedan, mon luil. La. La. In ti pé. Voilà. In ti grin siav dedan pou gingn la koulèr. Apré, mèt pa koman, sa. Apré, mèt son manièr. Apré, koman, koman. Mi larg mon poison, mi larg mon poison. Mon poison. Tourn in pé. Konmsa, mi mélanz avèk. Lo poison lé déza salé in pé, mèt pa tro nafèr. Konmsa, mèt in ti zingé, siav in ti pé, mèm pa bonpé. Voilà. La, mi sa fé in sos in ti pé épé. Apré, mi larg mon bann légim dedan. É apré, li lé dos. May pa. Hashtag may pa. Banna i di sa. La, moin la fé in sos, in mélanz. La poud maniok avèk dolo. Sa mèt dedan. Koméraz ankor o boit la. La. La mi vid dedan. Mélanz bien. La. Zot la vi, ma la lo konteni dedan. É la, la, sa mélanz in ti grin, in. Mélanz ali. La. Mi lès ali épési. Mi lès ali fé son travay de, an mod shinoi. La, li sava. Bon, apré, mi koné ke nora dé kritik, bon, lé pa grav, in. Apré, di moman ke mi fé, é zot va voir lo rézilta, lé koman. É la, mi lès ali lo tan fé son sos épès in pé, apré mi larg mon légim dedan. Alor, lézot, ti voi, lo trin la pran, épési la sos avèk lo poison dedan. La pran son koulèr, mi lès bien son koulèr. Sa, ti voi. Ah bon. Mi lès ali bien, bien koulèr karamèl, koulèr nafèr, in. Apré, mi mèt lo bann légim dedan. Apré, lé zafèr, lé puisan, lé fé, lé gayar é tout. Ah bon, konmsa sa. Kanal Austral, lé mazistral. An mèm tan, mi fé in ti big up Mami Charlette, in ti big up tout bann demoun Kanal Austral. Néna in madam i abit Camélia, i apèl bann Toulkanon, Toulkanon, big up azot. Avèk la fiy de lo madam le Toulkanon la. Apré, in ti big up a mon kamarad, hein, Patrick Mézé, avèk son madam Nathalie. In ti bonjour a Richard Pin, bann garson Joseph. In ti bonjour Pascal Grondin. In ti bonjour Pascal Técher laba, Rivière Saint-Louis. I tonm dan lé Alouès. Bonjour ali, Koulik Mercier, Henri-Claude Antoinette. É in ti bonjour a Louis Freddy, Louis Freddy Douanier, avèk Marc Douanier, son frèr, son momon, son papa, tout la fami. Voilà, lo tan mi koz èk zot, lo tan mi na fé lo zafèr, i na fé toujour gardé. Voilà, la, lé zoli. Lé tro gayar. Bon. La, mi lès ali, i na fé ankor in ti pé. Apré, mi sa larg in pé lo légim dedan, mi tourn ali, apré, bon. Ah. Ah bon, koman sa ti trouv sa la, hein ? É sirtou, sirtou mon bann zami, moukat pa moin té, mi fé la fé, é bien, sirtou moukat amoin, dé troi moukat, sirtou moukat amoin. Mèrsi bokou de zot moukataz. Épi, bin, sirtou moukat pa, mèrsi bokou de zot moukat pa moin. Hé, hé, hé. Ah bon. Ah, in ti bonjour Kaf Malbar. Koman i lé Kaf Malbar, ou lé bien ? Bon. La, mi sa larg lo bann nafèr dedan. É, zot i voi èk la shalèr koman i transpir. Alé, romont in kou in ti pé sa. Voilà, lo zafèr koman i lé, lé onktié. Ou manz sa èk gazon ri, ou gingn tomat, ou kosa ou koné, hein, mi ésplik pa sa. La, mi la mon bann légim. Voilà, mi sa mélanz ali, é lo zafèr lé bon, fini. Pli sinp ke sa, la poin. Pli sinp ke sa, la poin. Ala lo zafèr. Pli sinp ke sa, mi di azot, i égzis pa. Bon. Zot la vi. Hein. Hé, hé, hé. Gout anou. Mèrsi la kuizine, mèrsi Kanal Austral. Mèrsi, sa ti mont, i lès amoin mont demoun koman i fé kui manzé, mi fé kui manzé. Mi éséy montré, hein, mon manièr. Alor, sak i vé fé parèy, lo zafèr lé dovan zot zié. Zot la vi. Alor, pou lé asézonman, zot i fé d'apré zot gou, hein. Sé bon. É amoin, ma fini, mi tinn de fé. É mi atann de ri kui. É lo zafèr lé bon. Ay la. Alor. Hé, hé. Gard, lé zoli, hein, lé zoli, gard sa. Gard sa. Ok, bon, bon, bon. Kanal Austral, lé mazistral. Kanal Austral, lé fénoménal. Tout zafèr fini par anal, Kanal Austral. Zèrminal, Kanal Austral, fénoménal, mazistral. Ouais ! Ah bon. Na trouv. É bon apéti zot tout.